خوره با این که زیر بغلاش کوچیکه ما با سامسون میدیم. به این فیگور بعدی. خب سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. علیرضا هستم از چنل یوتیوب پرشین نیوز. خوش اومدید به چنل خودتون. تحلیل تایلرمنیون از مسابقه مسترالمپیا 2024 منتشر شد. من خودم هنوز این تحلیل رو کامل ندیدم، در حد پوز اول رو دیدم و اونقدر عجیب و غریب بود که ترجیح دادم که همزمان با چیزی که خودم دارم میبینم توی صفحه مانیتورم بیام برای شما پلی کنم که شاید هم جالب باشه این سبکی که بخوایم همزمان بررسی کنیم و ببینیم تایلرمنیون چی داره میگه در مورد مقایسه هادی چوپان و سامسون دودا. و البته نکته اینجاست که چرا هادی و سامسون رو مقایسه کردن در حالی که این مسابقه یک مسابقه تاپ 3 بوده. باید دیرک لانسفورد هم مقایسه میشد چون بعضی از پوزا رو دیرک از هادی میگرفت، دیرک از سامسون میگرفت و این مقایسه میشه گفت یک مقایسه‌ای که اومدن به هادی و سامسون محدودش کردن، در حالی که توی بعضی از پوزا سامسون نمیتونست دیرک رو بگیره و اون موقع مقامش میرفت به سومی و حتی برعکس البته. ولی به هر حال بریم سراغ این مقایسه. نکته جالبی که من دیدم باعث شد بفهمم این پست رو گذاشتن این بود که پست مشترک بوده با سامسون دودا. تایلرمنیون با پیج NPC نیوز و همینطور سامسون دودا پیج IFBB پرو لیگ در است و سامسون دودا پست مشترک گذاشتن و خیلی جالبه که اومدن با قهرمان مسابقه تحلیل اون مسابقه رو گذاشتن. چی بگم به خدا، حالا ببینیم تایلرمنیون چی میگه و صحبتاش چی هست و چی میخواد بگه. خب میذاریم از اول صحبت‌های تایلر رو بشنویم و ببینیم چی میگه این آقا. IFBB Pro League Vice President, and this will be your Men's Open Mr. recap. So we had a ton of great competitors this year. I really think this has been the deepest the Men's Open division has been in quite a long time. First, در مورد میخواد این موضوع صحبت کنه که مسترالمپیا 2024 میخوان تحلیل کنن و اینکه این یکی از سنگین ترین لایناپ های چند وقت گذشته بوده که بین نفرات برتر وجود داشته. The top two obviously was very close between Samson and Hadi. We'll break it down pose for pose. Then afterwards I'll review some of the other guys in the top 6. So خب میخوان از تاپ 2 شروع کنن و صرفا هادی و سامسون رو توی این ویدیو داریم. So first up is the front double bicep pose. Samson and Hadi both have very very strong front double bicep pose. هر دو سامسون و هادی دوتا از جفت وضوهای قوی دارن و خب اولین فیگوری که ما توی مسابقات داریم جفت وضو از جلو هست. For me, Samson's front double has improved show to show and year over year. His arms have come up considerably, both the biceps and the triceps. His whole inner arm is very good now in my opinion. As you see, he has nice V taper going into a nice small waist. سامسون دودا توی این فیگور به شدت پیشرفت کرده مسابقه به مسابقه و بازوهاش به نظر آقای تایلرمنیون تونسته پیشرفت قابل توجهی داشته باشه. نه تنها پشت بازو بلکه جلو بازو و مخصوصا قسمت داخلیش وی تیپر خیلی خوبی داره. وی میشه اون پهنای زیر بغلش که توی جفت بازو مشخصه. His waist control and ab control was very good at this show. Then you move into the lower body and Samson obviously has some of the best legs and the best quads in the open division. در مورد کمرش صحبت میکنه. کمرش خیلی خوب باریک دیده میشه. شکمش رو تونسته خوب کنترل کنه، چیزی که در سالهای گذشته نمیتونست انجام بده. و همینطور هم در مورد پایین تنه صحبت میکنه و میگه که این جمله رو میگه که سامسون یکی از بهترین چهار سر پاهای دسته اوپن مردان رو داره. Very good overall balance with this pose. The one thing و به طور کلی بالانس خیلی خوبی توی بدنش داره. I always said about Samson in this pose is yes, could his lats, be a little bit more dramatic? Could you have a little bit more of a taper? Yes, but I think that's increased dramatically. تنها ایرادی که از سامسون میگیره میگه که اوکی لت‌هاش میتونه پیشرفت کنه ولی خب باز هم تونسته تا الان پیشرفت کرده. یعنی منظورش اینه که الان پیشرفت رو کرده ولی هنوزم میتونه پیشرفت کنه. Now for Hadi also has a very good front double bicep, solid arms into a very pronounced V taper into a nice small waist. And then Hadi always has great legs from the front that are very conditioned. در مورد وی بدن هادی چوپان صحبت میکنه. اون زیر بغل های پهن و عریضی که هادی داره و نمای خوبی که میتونه از نمای جلو داشته باشه.
کنترل کمر، باریکی کمر و این جمله گذشته رو استفاده میکنه، فعل گذشته رو استفاده میکنه. میگه که هادی در گذشته، حالا در ادامه باز بیشتر توضیح میده، میگه که 4 سر پای همیشه خوبی رو داشته. However, for me at this show, I feel like his legs overall, not just in this pose, but overall, were a little bit downsized. And even though the top to bottom is very good, I still think میگه که توی این شو، توی این مسابقه، هادی چوپان پاهاش اوورال، یعنی نه فقط از جفت بازو از جلو بلکه از نمای بغل و پشت داون سایز شده، سایزشو از دست داده، کاهش سایز داشته. و میگه که با اینکه میدونم هادی چوپان لت‌های بهتری داره، در ادامه بشنویم. being downsized throws off that perfect balance just a little bit for him. And for that reason, even though Hadi's taper is a little bit more dramatic, I think the overall balance of the pose, all the body parts flowing together, for me, I give it to Samson to make it 1-0. تموم شد. این فیگور جفت بازو رو به این دلیل دادن به سامسون داوود، چرا که میگه هادی چوپان پاهاش داون سایز شده، سایزش از دست داده و ما یه کوچولو اومده مثلا بالانس بالا و پایینش از بین رفته. پس به خاطر اینکه سامسون داوود خیلی اومده مثلا بالانس هست، بالا و پایینش به هم میخوره، با اینکه زیر بغلاش کوچیکه، ما با سامسون میدیم. به این فیگور بعدی. Next up is the front lat spread pose. For me, this is Hadi's weakest pose. اینجا میگه که فیگور لت از جلو ضعیفترین پوز هادی چوپان هست. As you see here, his waist obviously looks wider in this pose. و مشخصا توی این پوز داریم میبینیم که کمرش پهن‌تر شده. Compared to his front double bicep pose, you can see he still needs more thickness to the chest. Obviously, he has detailed chest, but he needs more thickness to the chest. And و نیاز داره که ضخامت بیشتری به سینه هاش بده، با اینکه حالا سینه های فیبروکاتی داره. The overall roundness to his outer arms and shoulders is very good, but when you compare it to someone like Samson, you see the difference here. گردی سرشونه و بازوشو نگاه میکنی خیلی خوب هست، ولی در مقایسه با سامسون نه. Again with the legs, good conditioned quads from the front, but a little bit downsized for me. Now you go to Samson. Samson has very, very round and thick and full outer arms and shoulders. His chest is extremely thick. You see striation and detail in his chest. This pose, in the past couple of shows, you could see he was having a little problem with. و میاد میگه که با توجه به کاهش سایز پاهای هادی و در عوض سامسون داوودایی که بازوهای فوق‌العاده داره، سینه‌های ضخیم و کلفتی داره، بالانس خوبی داره و توی این مسابقه his midsection, it would be a little bit distended. Here, both Friday and Saturday, it was not at all. The way he hits this pose, very, very dramatic V-taper. He really gets his lats out very well here. And again, you go down into the lower body. The quads are crazy full. We saw clear separation this time. The balance from the top to bottom makes this one of his strongest poses, in my opinion. So, obviously, being one of Hadi's weaker poses to Samson's arguably strongest, I think this was a clear shot for Samson to make it 2 poses to 0. خب میاد میگه که سامسون داوود توی این پوز، بزنم عقب تصویر رو ببینید، میاد میگه که سامسون داوود توی این پوز قبلا مشکل کنترل شکم داشت، الان شکمش رو کنترل کرده و با توجه به بالانسی که تونسته بسازه و توی پایین تنه‌ای که نسبت به هادی چوپان بهتره و در کل بالانس خیلی خوبی داره، با اینکه این پوز در گذشته یکی از ضعیف‌ترین پوزهای سامسون داوود بود، به اعتقاد من این یکی از بهترین پوزاشه و شاید هم بهترین پوزش میتونه باشه. پس قاعدتاً با ضعیف‌ترین پوز هادی در کنار یکی از بهترین پوزهای سامسون داوود، برنده این پوز میرسه به سامسون داوود. به ادامه داستان. Next up is the side chest pose. So when we look at Hadi, again, one of his weaknesses, I would say, if he has one, is he needed more size to his legs from the side. Even at و در مورد هادی شروع میکنه. اول کار میگه که یکی از مشکلات هادی اینه که توی نمای بغل اولین مشکلش که دیده میشه اینه که مشکل سایز بغل پا داره. At his best, which in my opinion was the Arnold Classic this year, the Arnold Classic US, you could still see he could still use a little bit more of that thickness to the side leg. So here the legs were down a little bit and و میگه که توی آرنولد کلاسیک اوهایو بهترین بغل پاشو دیدیم، ولی اینجا داریم میبینیم که بغل پاش کاهش سایز داشته. Even really his overall conditioning, which is Hadi's trademark, is the striations through his chest and obviously the very, very detailed midsection.
For me, we saw that Hadi's chest was not as detailed this time around, both on Friday and on Saturday. میگه که خب مشخصا هادی کاندیشن بهتری داشته چون که نماد سنتی هادی چوپان هست به خاطر سینه های فوق العاده کات و میان تنه خیلی خوب کات، ولی میگه که به نظر من توی این مسابقه هادی کات همیشگی سینه‌اش رو نداشت. He just was lacking that trademark skinless striation chest, and he needs that because his chest is on the flatter side. Now, و میگه که توی اون مورد کات بدون پوست، منظورش اینه که انقدر نازک هست که پوستش واقعا انگار مثل بدون پوست دیده میشه و عضلاتش کامل مشخصه رو نداشت و هادی با توجه به اینکه سینه هاش کم سایز شده و فلت دیده میشه نیاز به اون کات داره تا بتونه رقابت کنه. now again, shoulders and arms were solid. The whole pose is still a very solid pose, but he was going up against an all-time best Samson. و میگه که سرشونه و بازوی هادی همه چیش خوب هست و خوب دیده میشه، ولی این ولیه میاد خراب میکنه کارو. میگه ولی اومده در برابر یکی از بهترین های سامسون. It's not the front lat spread, it's the side chest for Samson's strongest pose. Arms and shoulders very full, very big, very round. و میگه که خب این لط از جلو نیست، این قفسه سینه است، یکی از قوی ترین فیگورهای سامسون. بازوها و سرشانه خیلی فول، پر و گرد دیده میشه. Chest extremely full. چستاش extremely full یعنی اینکه فوق العاده پر، با تاکید خیلی زیاد. Also seeing detail and striation through it. و همینطور هم جزئیات و تفکیک و میشه از داخلش دید. Midsection flat and in check. Side leg very dramatic. Quad to hamstring balance. Hamstring drop. We see the lines in it. We see the separation. This pose shows off the overall muscularity of Samson and really is a pose where I think you see the massive size difference between these two competitors. و میگه که این پوز هم سامسون داور میان تنه خوبی داشته. توی پایین تنه میگه که پاهای خیلی خوبو داشته، ابعاد جلو پا به پشت پا میخوره، کات همسترینگش خط و خطوطش مشخصه و اینجا یک پوزی هست که شما میتونید نماد سایز و نماد عضلات رو از سامسون در برابر رقیبش ببینید. پس میگه در نهایت این پوز میرسه به سامسون داور. For me, another clear pose for Samson to make this 3 poses to 0. Next up is the back double bicep pose. And surprisingly, Samson brought this pose up a lot. و میگه که پوز بعدی پوز جفت بازو از پشت هست و با غافلگیری تمام سامسون این فیگور رو خیلی خوب بالا آورده. You see from the back, he has crazy hamstrings. They were separated. They were detailed. Samson's probably someone that's never going to get crazy separated glutes, but you میگه که سامسون میتونید ببینید توی پشت همسترینگ خیلی خوبی آورده و سامسون شاید از اون افرادی باشه که نتونه کات باسن فوق‌العاده یا بسازه، ولی این ولیه باز هم ادامه داره. still see the condition that he was in even with the glutes here. The back of his arms and shoulders improved a lot. We see the bicep peak. You know, we see all the detail and separation in his arms. His shoulders are the best they ever looked. Moving into, which was once his weakest body part, his back, he improved the taper and dramatically improved the depth and thickness of his back. So, خب در مورد بالاتن هم صحبت میکنه. پایین تن رو میگه که باز هم با اینکه کات باسنش مشخص نیست ولی یه چیزایی دیده میشه. بالاتنه میگه که بازوهاش از پشت پیکش مشخصه، سرشونا خیلی خوب و برجسته دیده میشه، به شکل فوق العاده پیشرفت داشته. در مورد پیشرفت زیر بغل ها، پهن شدن زیر بغل ها صحبت میکنه و ادامه رو بشنویم. Again, top to bottom balance, very, very good for him. Now here for Hadi. و باز هم در مورد بالانس صحبت میکنه. میگه که بالانس بالا تا پایینش خیلی خوبه. حالا میره سراغ هادی چوپان. I think this is where we saw that it wasn't Hadi in his normal self because normally his back double bicep is very strong. It was probably his most improved pose from last year's Olympia to the Arnold. So it was a little bit surprising to see that from the back here. We didn't see the same as we saw on Samson, the roundness and the separation and the fullness with the shoulders and the arms. And then the back itself, he was actually a little bit soft. So و میگه که از آرنولد کلاسیک، از مسترالمپیای پارسال تا آرنولد کلاسیک پشتش خیلی پیشرفت داشت. منظورش اینه که توی آرنولد کلاسیک خیلی خوب بود ولی میگه که اینجا خوب نبود. پشتش سافت دیده میشد، یعنی نرم دیده میشد، عضلانی نبود و یه جورایی داره میگه که از آرنولد کلاسیک تا مسترالمپیای 2024 پس رفت داشته پشت هادی چوپان.
We didn't see that separated, grainy, dense, hard look, which he's always harder from the front than he is from the back. But this time, we can notice a softness in this back double bicep pose. Go down into the lower body. و میگه که این هادی مثل همیشه کات نبود و مثل در گذشته خب میدونستیم که جلوش کاتتر از پشتش هست، ولی این دفعه هم باز همینطور بود و اصلا اون شکلی نبود. Obviously, he was in shape, but his leg width and his hamstring detail definitely could have been better. We've seen it better before, and this was a pose where we saw that Hadi, I don't think, was at 100% of his best. So در مورد ضخامت پا صحبت میکنه، میگه ضخامت پا مثل همیشه نبود، کات همسترینگ مثل همیشه نبود، بالانسش خوب هست، ولی باز هم هادی در بهترین حالتش نبود توی این پوز. So, very surprisingly to me, I ended up giving this pose to Samson, 4 poses to 0. پس به شکل غافلگیرانه‌ای برای من این پوز رسید به سامسون دودا. Next up is the back lat spread pose. So the back lat spread is one of Hadi's strongest poses. Even though his back looked softer than normal in his back double bicep, the amount of thickness that he really carries in his back shines through even when he's not at his best. و میگه که هادی چوپان لت از پشت یکی از بهترین پوزهاش هست، با اینکه سافت بود، با اینکه نرم بود، ولی هادی ضخامت فوق‌العاده توی عضلات پشتش میذاره و نشون میده. In this pose, very, very wide lats, very thick. We still saw the detail in the lines in the back here. Again, the lower body has been better, but it was in shape. We could see the hamstrings. میگه که لتاش به شدت پهنه، خیلی خیلی پهنه. توی پایین تنه هم میتونیم ببینیم که پایین تنش در گذشته بهتر بود، ولی خب باشه، هنوزم مثلا این شیپ هنوزم خوبه. اینجوری داره میگه. The leg width was solid. I think this was one of Hadi's strongest poses on the day. Now for Samson, again, lower body is in, very big, separated, look great. The back itself actually improved a lot. I thought he was... و میگه که این یکی از حالا بهترین پوزهای هادی چوپان توی این مسابقه بود. در مورد سامسون ببینیم چی میگه. Poses on the day. Now for Samson, again, lower body is in, very big, separated, look great. The back itself actually improved a lot. I thought he was very comparable with not only Hadi but also Derek as well in this pose. Even when he was hitting this pose to میگه که پایین تنش اوکی، سرجاش شدیداً حجیمه، بالا تنش چنان پیشرفتی داشته که نه تنها با هادی قابل رقابت بود و یک پوز خیلی نزدیک بود، بلکه با دریک لانسفورد هم قابل رقابت بود. me, I still feel like he could pull those lats out just a little bit more. It's the best he ever hit the pose. It's the best his back ever looked. But it still feels like there's something more there that he could give himself more of that width in that illusion. But as you can see, we saw the separation and we see the thickness and the depth to his back. و میگه که به نظر من سامسون با اینکه خیلی پیشرفت داشت، با اینکه خیلی خوب شده بود، بازم به نظر من میتونه لتاشو بیشتر باز کنه و بازتر بشه و پهن‌تر دیده بشه. This pose has improved tremendously for him, but with how strong it still was for Hadi, I gave this pose to Hadi to make it 4 poses to 1. میگه که با اینکه سامسون خیلی خوب شده بود، خیلی پیشرفت کرده بود و یکی از پوزهای خوبش شده بود، اما من این فیگور رو میدم به هادی. Next up is the side tricep pose. So Samson in side tricep pose, I think, was just doing himself a little bit of a disservice with his leg placement. He has crazy legs from the side. You want to show that size with the same placement that he has in the side chest. When you place your legs this way, you really take away that hamstring and the hamstring drop when you have it the way he does. خب اینجا من اینو میگم ندیده بودم، الان دارم میبینم، داره از پوزینگ سامسون انتقاد میکنه. میگه که این نوع پوزینگ سامسون مثل هادی نگرفته، دقت کنید مثل هادی نگرفته. میگه این مدلش خوب نبود به نظر من، چون که سامسون باید مثل حالت قفسه سینه‌اش پوز بگیره که بتونه پشت پاش رو قشنگ بیرون بندازه و نشون بده و اینجوری باعث شده بود که پشت پاش خوب نشون داده نشه. Now, I don't know the reason, but I would think the reason he did this is because flexibility wise, it was really hard for him to keep his upper body upright before to really be able to extend the tricep. میگه که من دلیلش رو نمیدونم چرا اینجوری داره میکنه، ولی حدس من اینه که چون که در گذشته مشکل کنترل شکمش داشته، این کارو کرده که بتونه شکمش رو بهتر کنترل کنه و پشت بازوش رو قشنگ بندازه عقب و نشون بده. And also keep his midsection flat, and we saw the abs. So upper body wise, I thought his positioning was great for this pose, but lower body wise, it was not. Then also, obviously, we posed these guys a lot of times, and he wasn't even always able to get into this pose
the best way possible. Sometimes his upper body still wasn't upright. He was still leaning a little bit forward. And really when he was doing that, lose detail, lose size, lose fullness. و خب میگه که سامسون بالا تنش خیلی خوب دیده میشد، شکمش کنترل میکرد و ما توی مسابقه چندین دور این افراد رو با هم مقایسه کردیم، چندین دور چرخوندیم و هر موقع به این پوز میرسید سامسون نمیتونست خوب کنترلش کنه، گاهی وقتا به جلو پرتاب میشد، گاهی وقتا نمیتونست کامل کنترل کنه و عضلا رو منقبض کنه، بدنش رو نشون بده، شکمش رو منقبض کنه و داره از پوزینگ سامسون توی این فیگور انتقاد میکنه. Now for Hadi, the side tricep is always a very strong pose for Hadi. Why? Because we see all the detail in his midsection. His chest is still striated, not as much as normal, but we still see the detail there. The side leg shows off the conditioning. And for و میگه که میره سراغ هادی چوپان، پوز بغلش یکی از قوی ترین پوزاش بوده همیشه، دقت کنید سال پیش دادنش به دریک و سینه هاش خیلی خوب کات دیده میشه ولی نه مثل همیشه، میان تنش خوب کات دیده میشه، در مورد بغل پاش هم صحبت میکنه. him, it's still very balanced upper and lower body here. I think because of the detail that was shown in this pose, Samson kind of taking away some of the detail and fullness, which would be his advantage here, I gave this pose to Hadi to make it 4 poses to 2. خب میگه که به خاطر اون دیتیلی که هادی توی این پوز داره نشون میده و مشکلات سامسون، من این پوز رو میدم به هادی که میشه 4-2. Next up is the abdominal and thigh pose. Now, Samson looked great this year in his ab and thigh. Again, like I said, he was having some trouble controlling the midsection at previous shows. Here he was not. The midsection was dialed in. The abs were clear. The lines were deep. میره سراغ فیگور شکم و ران. در گذشته سامسون مشکلات زیادی داشته توی این فیگور. توی این مسابقه خیلی بهتر شده، شکمهاش عمیق دیده میشه، جزئیاتش به خوبی دیده میشه. در مورد سامسون کلا فعلا داره صحبت میکنه. He has great quads. Overall, he has very nice V-taper flowing into that nice tight waist here. 4 سرپای فوق‌العاده‌ای داره، وی زیر بغل‌هاش به خوبی دیده میشه. So from the top of his hands all the way down, very balanced, very strong overall pose. و میگه که خیلی بالانسه و یکی از پوزهایی است که اوورال به طور کلی قوی هست توی بدن سامسون داودا. However, he's going against Hadi, whose ab and thigh pose is, the best in the IFBB Pro League. Hadi's still very strong. و میگه که ولی خب اون در برابر هادی چوپان قرار گرفته که فیگور شکم و رانش یکی از قوی ترین فیگور شکم و رانهای مسابقات IFBB Pro League هست توی سطح دنیا. All the detail through his midsection, great taper, quads are still conditioned, they're still there. For this pose, for me, Hadi still has a nice overall balance because in this pose, you're not expanding the lats all the way out, right? So it doesn't really look like any imbalance. Still just such a super strong pose for him that... خب در مورد هادی صحبت میکنه، میگه میان تنش فوق‌العاده کاته، 4 سر پاش باز کات خوبی دیده میشه، لت‌هاش هم تونسته خوب نشون بده. Even though Samson improved this pose tremendously, you can still see a little bit of the size difference for him as well. I give this pose to Hadi. میگه که با اینکه سامسون خوب پیشرفت داشته توی این پوز، از نظر بازم داریم میبینیم تفاوت سایز زیادی وجود داره، ولی من این پوز رو دادم به هادی 4-3. To make it 4 poses to 3. Then last up would be, your favorite most muscular pose, both hitting basically the same pose. خب میرسیم به آخرین فیگور، 8مین فیگور که تعیین کننده است. دقت کنین 4-3 سامسون جلو هست و هادی چوپان صاحب یکی از بهترین فیگورهای جمع دنیاست، شاید میشه گفت بهترین فیگور جمع دنیاست. اما میرسیم به لحظه حیاتی. Except Hadi hits his most muscular with his knuckles together. Samson grabs the wrist. Now, again here, I think it was a pose that surprised me because normally Hadi is very, very tough to beat in this pose because of the detail through his chest, because of the detail in the midsection. Based... میگه که خب هادی و سامسون یکم متفاوت میگیرن. هادی مشتاشو به هم انگار چسبونده، این قسمت دستاشو به هم چسبونده، سامسون دستاشو به هم دیگه گرفته و برای من خیلی شوکه کننده بود چون هادی یکی از قوی ترین پوزهای جمع داره و در ادامه بشنویم. Basically a lot of his strengths are on display in this pose. The way he hits it, he's still able to be super wide as well from shoulder to shoulder and have that muscularity displaying in the outer arms, the shoulders. But Samson finally... خب میگه که هادی توی این پوز خیلی پهن دیده میشه و خیلی عریض هست و کلا تعریف میکنه از هادی نقاط قوت این فیگور که خب همه ما میشناسیم چه نقاط قوتی داره. الان میخواد بره سراغ سامسون. Nailed his conditioning. Was he the hardest guy on stage? No, but
again, the chest is bursting full. We're still seeing striations. The size and the roundness of the shoulders and the arms. خب اینجا میگه که سامسون آیا کات‌ترین بدنساز بود؟ نه، سینه هاش ولی فولترین و پرترین بدن بود. باز هم میخواد در مورد بالانسش صحبت کنه، در مورد سایز بازو و سرشوناش صحبت کنه. We see the detail and still the separation to his abs, plus with his lower body and being as big and separated as it was. در مورد پیشرفت دیتیلش صحبت میکنه، میگه که ما دیتیل عمیق شکمش رو داریم میبینیم و چهار سر پاش هم کات عمیق تری رو داره. It's the most muscular pose for a reason, and this displayed how big Samson truly was at this show. این اسمش هست فیگور جم یا موست ماسکولر، بیشترین عضلات. موست ماسکولر به معنی بیشترین عضله است و میگه که خب ما اینجا داریم به این معنی میبینیمش که سامسون اومده بیشترین عضله رو به نمایش گذاشته. You see the size difference between both of these guys. شما دارید تفاوت سایز بین این دو نفر رو میبینید. For me, even with Hadi having a little bit extra detail, Samson had much more size and still good detail. برای من، از دید من، با اینکه هادی خیلی دیتیل دیده میشه، خیلی کات دیده میشه، سامسون هم دیتیل خیلی خوبی داره. Made me give Samson this pose 5 poses to 3. و من میام این پوز رو میدم به سامسون، پس در نتیجه 5 پوز به 3 پوز. دقیقه 11 و 30 هستیم. ببینیم تا 12 و 40 چی میگه. So as you can see, there were some clear shots for each guy, but there was also some very, very close poses. یکی خب دوستان همینطوری که دیدید چند تا پوز داشتیم که مشخصا معلوم بود برای که بعضی از پوزات بود که خیلی خیلی نزدیک بود. I mean, the front double bicep, very close pose. جفت بازو از جلو، یک پوز خیلی نزدیک. The back lat spread, very close pose. لت از پشتی که هادی برد، یک پوز خیلی نزدیک. The most muscular, very close pose. فیگور جم، یک پوز خیلی نزدیک. So as you see, the judges were very split on both Friday and Saturday. I think the و میگه که خب به خاطر همین داورها خیلی تقسیم بندی شدن. بعضی سمت هادی بودن، بعضی سمت دریک بودن. هر دو روز، هم روز مقدماتی هم روز فینال. difference for me was that Samson came back even better on Saturday night, which is also an improvement for him as well. He hasn't always done that, even at shows he's won before. میگه که چیزی که برای من خیلی خوب بود، یعنی از دید من خیلی خوب بود، این بود که سامسون روز فینال خیلی بهتر اومده بود، خیلی کاملتر اومده بود. He's kind of basically stayed the same most of the times that he did well. Some of the times he came back just a touch worse. This time he came back much better. Testament to در مورد گذشته هم میگه که در گذشته خیلی زیاد اتفاق افتاده که بهتر بیاد، بعضی وقتا هم شده که توی فینال بدتر بیاد، ولی این دفعه به شدت بهتر اومد. با تاکید داره اینو میگه. و ببینیم فکر کنم الان میخواد سراغ هادی بره. Hadi as well. I think Hadi also came back better on Saturday night. But for me, going pose by pose, I think Samson was able to edge him out, you know, on both nights. But two very great competitors. و میگه که به نظر منم هادی خیلی بهتر اومد و از دید من، خب این یکی از 9 تا داور مسترالمپیاست، میگه که از دید من هادی هم هر دو شب بهتر بود، یعنی فینال بهتر اومد و هر دو شب رو من دادم به سامسون داودا. این صحبت های تایلرمنیون. ببین چند ثانیه آخرش چی میگه. They both had amazing years. Hadi ended up beating him 2 times at the beginning of the year. Samson now figured it out and took home the Mr. title. And I can't wait to see these two guys, you know, going toe to toe for the next couple of years. خب این تموم شد. پارتی که در مورد سامسون و هادی صحبت کرد تموم شد و صحبتش شنیدید. شما نظرتون رو توی قسمت کامنت ها بنویسید. امیدوارم که از این سبکی که کار کردم خوشتون بیاد. نظر شخصی خودم رو بارها توی ویدیوهای قبلی گفتم، توی پادکست قبلی هم که گذاشتیم با اروین گفتم، خیلی عجیب و غریبه که اومدن فیگور جفت بازو از جلو دادن به سامسون داودا. سال گذشتم باز فیگور جفت بازو از جلو دادن به دریک لانسفورد که اون دیگه فاجعه تر بود از این چیزی که الان داریم میبینیم. و چند تا فیگور دیگه، فیگور جم، باورتون میشه فیگور جم رو دادن به سامسون داودا. فیگور جمی که هادی بهترین دنیاست رسیده به سامسون داودا. و نظرتون رو بنویسید. من نمیدونم چی بگم واقعا و در مورد این موضوع حتما توی ویدیوهای بعدی بیشتر در موردش صحبت میکنم. توی این ویدیو من سعی کردم که
فقط ترجمه داشته باشین و چیزی نگم. چی بگم؟ تمام.